Никита Тӗнче, нумайӑшӗ ӑна Васильев хушаматпа пӗлеҫҫӗ, 11 кунра республикӑн кашни районӗнче пулса курнӑ. Ҫул ҫӳреве ҫамрӑк мӗншӗн пӗччен тухнӑ тата ӑна хушамат улӑштарма мӗн хистенӗ? Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Никита пилӗк ҫул каялла хывнӑ маршрута тепӗр хут парӑнтарма шутланӑ. Каччӑ пӗрремӗш хут велосипедпа ҫул ҫӳреве 2013-мӗш ҫулта тухнӑ. Ун чухне ҫакӑн пирки никам та пӗлмен. Унтанпа хастар ҫамрӑк ӑҫта кӑна пулса курман пулӗ. Кавказ тата Кӑнтӑр Хӗвелтухӑҫри ҫӗршывсене тӗпченӗ. Пурӗ алӑ пине яхӑн ҫухрӑм парӑнтарнӑ, йӑлтах икӗ урапаллӑ тимӗр утпа. Темиҫе ҫул тӗнче касса ҫӳренӗ хыҫҫӑн республикӑри ҫул ҫӳрев уҫӑлма тухнӑ пек кӑна туйӑнать, шӳтлет каччӑ. Никита тӗнче фирмӑна ҫитнӗ. Ҫапла. Пӗрремӗш чарӑну Ҫӗнӗ Шупашкарта. Кӗтсе илекенсем хулапа паллаштарчӗҫ. Малалла каччӑ Сӗнтӗрвӑррине ҫул тытрӗ. Никитӑн маршрутне кашниех хӗрлеме пултарнӑ. Вӑл видео ӳкерсе тата сӑн ӳкерчӗксем туса интернета вырнаҫтарса пынӑ. Кашни район-хулара каччӑна юлташӗсем кӗтсе илнӗ. Хӑналанӑ, илемлӗ вырӑнсемпе тата чӑваш культурипе паллаштарнӑ. Ҫакӑях Нӑрвашах ялӗнче Ҫакӑях Нӑрваш ялӗнче Бурлакла салтак сасси пур. Уйрӑмах каччӑна Елчӗксем тӗлӗнтерчӗҫ. Ҫӳревҫӗпе тӗл пулма халӑхпа пӗрле пуҫлӑхсем те тухнӑ. Савӑнмалла вӗт, маттур. Ҫакӑн пек ҫамрӑксем пулни пур тата тиенӗ пӗтӗм груз. Никита ҫулҫӳревре чи малтанах тавралӑхпа киленет. Сӑмах май ҫанталӑк унӑн чӑтӑмлӑхне пӗрре мар тӗрӗсленӗ. Ҫумӑр айне те лекнӗ, хӗртекен хӗвелтен те хӳтлӗх шыранӑ. Эпӗ ҫынсемпе калаҫма юрататӑп, анчах та вӑрманта ҫывӑрнӑ. Ман унта чун канать. Хальхинче Никита республика тӑрӑх хывнӑ маршрута пӗчченех парӑнтарнӑ. Юлашки ҫул ҫӳревсенче каччӑпа пӗрле пулнӑ мӑшӑрӗ килӗнче юлнӑ. Иккен ҫамрӑксен нумаях пулмасть ача ҫуралнӑ. Хӗрне чӑваш ятне парасшӑн. Никита хӑй те Васильев хушамата тӗнчепе улӑштарнӑ. Вӑл ҫапла майпа хӑй чӑваш тата тӗнче ҫынни пулнине кӑтартасшӑн. Халӗ ҫемьеллӗ пулин те пӗр ҫӗрте тӗпленме иртерех-ха, тет мал ӗмӗтлӗ каччӑ. Хӗр пӗрчийӗ кӑштах ҫитӗнсен Хӗвеланӑҫри ҫӗршывсене ҫитсе курма ӗмӗтленеҫҫӗ ҫамрӑксем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.